Hello, welcome back to my YouTube channel. Lasi chorolok nangkahumri apot lapen puthot chetong thulonglo jo. Lasi pini abang ke elong adim kedamji pu, lasi nanglitum nanglangdun tha lapen pini avideo abang ke isi prekjek asonsi manpo. Nanglangdun bomnoi, anke ne nangthanpon bompo. Lasi kelang abang kecheng pen hak kejut an pajut hunoi, isi prekjek ason mate langmesen ason si ne pini abang ke nangpaklangponpo. Lasi kadokave ta skip rinoi. Lapu nanglangdun bomnoi, nanglangdun thornoi. Neli natsi pini kedamji ma, neli nangpaklangpon bompo. Chocolate he. Chok, chok. Anke, ya. Hala ta, hala 2X hot and spicy ta hini lo dun. Si hormu hormu khoros pon chom chom. Kopi ha? Kali lali hala, koson ya ba? Oh, la ba. Hini. Ha, kebeng anang le-etlo, non nelitum kedamji at anglong abang ke, hu laso anglong jo. Halaso anglong amen abang neli non nangthan thelo. Seta haladak pipi si doma. Nanglangdunnoi. Dambomlo, helo lang. Okay. Skip rinoi dei, ha, laso anglong si nelitum arlupo. Okay. Dak abang ke Nepali arong lo jo. Aphrang ke don do pusi pu seta non ke don ni don thom bak si dolo. Jo. Ilitum abang dak nangdo seta, ilitum pen kam kadokave keklem anta jo. Prekjek. Mo pulote angton sop thengtheji. Mane jo abang ke kam klempik. Ke non anglong karlu kecheng lo jo. Si mo-an si neli pupo, di non adak hadak pali senang. Ansi kosonson keklem kedam pensi kemeji ma, kethini mo chethan thunang. Sa non hadak pali lang jo, non ke tovar avelang, jat avelang. Lapusi tovar avelang mane laso so asap so ke do he. Lasi dunbomlo non. Arnivang kai mara por chelongle neli ta. Non lom ta exam jutdet pen ako arnisi nini gap dose chevang thurai. Erong le dak seta kacharli angsepo. Lapulo. Lasi arlu lang dei ho. Nanglangdun hunoi. Lapen chorolo nangkelangdun atum aphan. Lason apor nangchipidun apot. Okay. Arlu bom lang dei ho. Jo. Labang pon arleng, oh ye, hudak pen ako arleng thu. Arleng ehong. Nangbat-etlo. Lahai lo abang ke ako jo apam thu hoi. Ako lalo jo non karlu nangji. Oho, chiblar chek iti, eri jong te. Oh, hala lo. Kadengleng arong ahiri do ta jo. Komarli. Kadengleng arong tang lake. Kebat lo. Angbom, angbom lo. Kebat lo. Arnivang kedamji, damji pu. Pini ansa apor chelong lang ta pini ta. Non lom ke jaru kesar apor lo. Inut thanan ta nangchorni lok nang. Amonit ave. Masala. Jirpo lo. Inut do chet pini ne nahok damde. Pu masala aphan bang chevan lok puisi lo. Ante pini vang avelo, vang thepo pan lo. pali lang dei. Yo. Pi athe ni ta kelang me so kali. So finally adim nangle-etlo. Ke lasi anung pen nangpaklang vo dei ho anke. Tukun apsi pini kevang ma, dak alum along pisi do ma, nangpaklangpo. Finally yo guys. Laso anglong angsong alongsi. Jo. An kelang. Lake thengyang thulo. Jo. Jo. Labang ke ladak alum along lo. Jo. Mo anglong angsong lo dei lake. Anke main along nangpaklangpo dei ho. Okay. La jo guys. Ne pini kevang nangpaklangji puke. Lasi, laso anglong abang ke Nimso Mepi Anglong pu. Anke kesar sar atum kachethan, labang ke atherang lo pusi pu. Lahai abang ke amang pusi pu le he. Aphrang ahut amang lo tong lahai ke. Pare ladak heno-etlo non ke mane. Ladak abang ke kangni adim lo pusi pu daksi. Labang ke atherang lo. La le jo. Thangta ave ave kali dolo. La long kejo dak labang ke neli dak screen alongsi tokpo la. Kopima. Alam abang ke neli ta akesar atum abang ke inut ta angdun un-e pu angsi lo pini kam keklem angsi mati di. Parke. Lake. Lata arnam edo adim lo pusi pu anke la. Jo. Lata heno dak lo bon arokom. Jo. Lasi labang pulote Nimso Mepi Anglong. Dak Socheng constituency Rungphum pu havar alongsi dolo labang ke. Lasi ladak abang ha monit nangkarlu kecheng along pen abang step, step, step ason do pulote mepikji. Nangkarlu ta lapen abang nahok pen nangkelang atum do pusitame joikeji. Non ke nangkelang atum abang Diphu pen ta cholom kevang ta do seta tovar ave jo. Pu pensi pu dam nangji. Ke ladak ta dak ke adim kelang mesen. Jo, mane pilo pupo ingram re ja seta dak ta isi boundary ason. Lapu pabong long chen ma lapu asapso abang ingkai phrui. Amat pu pen abang ke step step aling pen nangkarlu. Bonai det pulote mepikji. Penang anak sar atum arleng kethe atum ta dak kachini do Rungphum alongsi Nimso Mepi Anglong do pu seta. Nimso Mepi Anglong aphan kelang abang dolo ne ave abang ke chinine lang tahai. Lasi lason le bonai det pulote bang nangkelang, nat ne pen kevang nangkelang atum ta joikepo lapen ladak sitame asap mane thangta kalokson siji mane kaheno niji aphan abang a chance dopo. Non abang ke mo pen lason pulo. Mo pen dak apong lang ta dopo. Non ke nani konglong phitlo. Mane si thengdaklo, thengponglo. Ke avedetlo. Jo non ke lahai ene just kali. Lahai sop atomo do angse. Te non ne atomo angthanek thedetlo. Puthe ne just pini abang ke la Rungphum alongsi Nimso Mepi Anglong do. Ta laso atomo abang jongsi karju kangtung atum abang do, dovekpo, dovekpo lake. Lasi ri ke ribomlo, seta hala nangpathanji aphan ta neli ri ke ribomlo. Seta non atomo ta chinine, kopinang atum ke kachini dopo. Nimso Mepi di, no therang kethak thekser abangpi pusi pulo ne la-an abang ethan thelo mane ne than thekthe lasi mo chokche leledet pulote dak Lapu lam lapu pu doleji lasi ne an abang nangthan thelo seta daksi dolo jo lahai ke. Ne aphrang nangdun ephong nangdun pulo asa nang nangthanlo lahai ke amang lo pusi pulo. Lahai abang ke amang lo ta. Jo lahai longtar alongsi lang lason do jo. Pu ke ladak alomsi a la therang athak a kopi pine akongvek tong ho pi pine dak pine dolang pu non ke nat tong pakong long ne thang chinine pen lasi. Jo kepulo pute. Itum anuttin aning ateng kali monit atum mane thengkang pong ta doji mane thengkang pet ta do ke aphrang ladak ta lapu a system ya si do hadak. Labang ke isi arnam do dim si pu ipu ta ne la-an son chinine detlo ta jo la phu vedetlo. Anke lasi neli nangpaklangji puke la chot asap sovet chot seta laso asap sovet ahormu. Kosonsi ilitum asap sovet pu seta isi di. Kosonsi itum kachinghon lapen kosonsi kapadovet thekji ma. Laphan lo lasi neli pini nangkahomrilo ako nangkapaklanglo lasi. Dak son do. Lapen dak son do pu seta pu laben lo. Tem mane ladak isi kapangkai lapen hadak kevang pen step step kapadoji aphan abang ke ilitum arleng kethe atumsi hatumsi nangklem ke nangklem pipo lasi nang alangtum ta alangtum aphan than the pulote alangtum ta chinine detji. Anke lake ahok veklo thanlote obviously lake klem vekpo alangtum ta athe alangtum ta chinghon do lapen lang mesen. Lasi lalo ning paklangji abang ke kaprek ke thangta avelo sitame, inut chini atum ta dolo, but kachinine atum ta dolang, do-olang kachinine atumsi. Lasi lasonlo, lasi non ta vang ke vang tame thang alam ave. Athe non amat ke isi di, dak tovar tangho lahai abang ke, harong abang hai abang me-o le, but laso anglong nangkarlu aphan abang ke, non amat ke tovar abang ke ha monit kevang atovar lasonsi dolo. Lasi non tovar ta meji pusi ning chethe do, athe dak jo la-an mane dak isi prekjak di nane anglong songlong thang ato jat ave ke sonse mati seta dak do apotsi jo lason. Eman lo, alir lo, alon dolo jo. Lasi itum kaduk kave ta aphrang phrang ason. Pipi pima. Itum methang konat arong si do ma labang ke itum chepaklang nangji lapen kosonsi la kachinghon lapen kosonsi kapame thuji ma, kapaheno nedetji ma, mo mo ta kapadover abang kapatheklongji ma abang ke itum kaduk kave along ta arpu dolo. Arpu do voiphit pu seta itum non ason ne ason ke ne nangpachini ra chot. Dak son son do, dak lapulo laben lo pu. Seta ilitum along nangkerapji atum ta dolo. Itum along ta angton dak CEM, EM, MLA, MAC, MP sop pado. Alangtumsi, alangtum aphan, alangtum atheklongpo abang. By chance pen langdetpo te saram ta chini, chinilo, chini nangpo, chinipo. Lasi dak son do, anke ladak lason son hamu pen ateng lo, son tovar ponai pen pame, ha lum pen, ha ling pen dak an, anke dak abang asap so pu ingkai kre ason lote, ladak abang mane isi safe po, non ke ahok lo. Inglong song, dak inglong along penang ke, chenong nangkevi ta do, chelong, do, ja, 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 dopiklo. Lasi halason lo pote itum chelang mepikji mane alon dopikji. Lalo. Thangta vanve hem adung her amat. Hala. Oh, hala chepaphrang nangkok la bai mo mix de nang ho. Thangta vanve yo la van long ke la isi. An chir hem, hem adung her le tum ke. La, patu nang. Dak la chupo. Dampo. An chir do iku. Nilong pini nangkedun. Ajirpo la. Chirol de ka nai dun pa. Arnam hirjume padun na. Jo. Mix charge lam lok lo jo. Chutang an lo kecho ke jo. Biri keso keso anke. Lang abang ke. Hek temang thandun ha ling lom do pu anke chori dam-et theklongledetlo. Anke yo. Lang um siri lo anke non netum ta. Dak ke. Ta, thap en dak ho. Thap lo, longdim le. Parkang matik lo. Okay, lasi choro lo kecheng pen kejut ana langdun apot. Lasi konane kopine ne kaningje kechokche la dot ahai, lasi neliphan hala abang ke nangdiya pu pusi ning thelo thalang ta chiningjedet apotlo thang laso apot pu, lason nangpu pensi, lason matha pen thang nangpupe pusi ning thelo lapen atomo abang ne non amat ke ahok lo chiningjelang, nangthan-ik thelang ta ne ribomlo. Mane hala atomo aphan tha, kapathanji aphan ta, mane ne akesar atum aphan birta ke birta bomlo lason thek ma chini ma pu. Lasi ne ribomlo seta mo jongsi longlo pute neli nangpathan lapen nangtum ta theklongpo atomo abang. Lasi nangtum ta atomo arju ingtungduk pulote itum dak comments along tong-oi anke neli ta chinipo abang ansi atomo karju ingtung ma lapen di kapachethangji aphan itum along kadokave along si arpu dolo, so pusi nanglitum ta ne avideo nangbanai pilo seta avideo la-an banai thekthe puta sapso bonailo lasi share noi pachini nang. Lasi la-anchot lo pini abang ke choro lo kecheng pen kejut an. Video nangkelangdun thor apot la-anchot lo. Kardom.